yung sangkap natin sa pagluluto ng balbacoa. Yun. Yan. Wala nang kanin. Walang singaw yan dong ah. Yan. Balbacoa. Yun guys, sumipol na oh. Yun. Astig. Grabe yan yung dagta niyan dong no. Ha? Grabe oh. Sumipol na oh. Balbacoa yan guys, balbacoa. Yun. Amoy pa lang, balbacoa na. Amoy pa lang, dali na ah. Grabe. Pressure cooker. Balat ng baka yan at saka yung tiil niya. Ayun, nakakulo na yan tapos lulutuin pa lang. Yun. Balbacoa guys, balbacoa. Guys oh, sobrang lambot na oh. Mga matigas pa yata dong ah, balat. Dali na. Ika pa. Oh, ayos na yan. Ah, grabe ah, sobrang lambot na guys oh. Ito yung balbacoa. Yun. Hintayin nyo lang. Yun guys. Hinango na yung balbacoa. Ayun, may halo kasing tuhod to sa baka. Saka panit. Yun oh. Yun. Usok-usok na. Niluto ni Boy Logro. Luto ni Boy Logro. Yun oh, grabe ah. Oh. Ito na yun, gigisa na siya. Pa-process na guys. Yun oh. Grabe. Hohoy! Grabe oh. Yung sangkap natin guys. Yan. What's up my man? Balbacoa tayo guys. Ayun na. Power. Hindi makalakad nito kinabukasan guys. Tapos. Grabe. Lupit. Ayun. Ayun oh. Grabe. 10 sepo lang boss no. Yung balbacoa dali na. Sobrang lambot na. Ito. Yun. Yun. Ayun pa. Yun. Pati buto guys, nakakain na sa sobrang lambot. Ikaw ba naman Netflix yung cooker ng 3 oras? Na yung balbacoa natin oh. Ohoy! Grabe oh, nausok na. Yan yung balat ng baka yun oh. Pero pa lang yan, hindi pa lahat nakakarga yung mga pangsahog dyan. May tanglad, kamatis, sibuyas, tapos luya. Ayun oh, nakulo na yan. Balbacoa. Balat ng baka, tapos yung tuhod ng baka rin yun oh. Lagyan natin ng konti. Yun. Oh. Oho. Yun. Napakabango na. Balbacoa guys. Yun. Tapos may tanglad pa yan. Yun. Na usok-usok na oh. Ito na yung balbacoa natin oh. Yun. Grabe oh. Sobrang lambot na. After na pressure cooker siya, ito na siya ngayon. Yan oh. Yun. Yun oh. Grabe. Yun. Ayun na. Luto na yung balbacoa natin. Yun. Napakasarap niyan guys, balbacoa. Kasi ito kumuha na rin tayo. Ayan, lagyan na lang ng limon at saka may sili dito. Ayan. Ayun, ayos na yan. Lagyan mo na lang dito pag gusto mong kumain. Lagyan mo ng sibuyas na haba, tapos limon, tapos sili. Ayun, okay na. Sabi tara, kumain tayo guys. Yun oh.